Ba bubar le bairogo thang poro hwnwi smart thap le. Tamo smart wngna tong, chol se tabuk omo hai. Bubar, nwng le markha naithogo no. Bo chwla no accept khaiya tongnai hino. Ang phansi khaikya. Kobor da nwng kobor da. Chwla tong tong ang khe tei sabai kosi tongnai la. Hei, nwng nini jaga khapheliya. Nwng le tongkha smart, waini Dipika hai. Nwng borok khapheli nwng bo bai hamjak tongkha hino. Kwpalo khapli da malai ba saslang. Kisa kisa abo difference tongnai no. Nini kok bo thik no. Bubar no ang tamo chwla bai mang nuk hino. Nini tam problem no. Dol ba chwla bo tongnai, bwrwi bo tongnai no. Nini tam wngjak ba? Bubar, nini bo bisi yak lai ma kwlai kha. Baire porio hino nwng bo aswk attitude phunugoi chwla bai mang tabuk khai. Wngjak kha bubar, nini chwla walai mang create khai tongo. Tam nai nwng, tam nai. Tam nai ano santi khe tonna rok muchung liya da. Tam nai ano freedom khe tonna muchung ya da. Obo da nini hamjakmani. O, hinkhe nwng chwla bai ma malai kha, hinkhe nwng chwla bai berai kha, hinkhe nono freedom khe toni kha, hinkhe abo nini hamjakmani wngo ta na? Hei bubar, nwng boro sera walai rwkha. Laji kha ni bwdla, ang thangkha. Nwng tamo sa siya? Nwng tamo sa ano lasmi sa khai? Nwng tam nai? Ang kunu naiya bubar. Nwng baire ta thang sidi. Nai di, nwng baire thangoi kubui kubui no change wngwi thangkha. Ang nono agi phuru saya da, nwng change wngwi thangnai hinoi. Nwng change wngwi no thangkha. Ani kha sao, nwng baire ta thang sidi. Chwng kaijagwi khichinai. Nwng himsidi ang nogo. Tha, himdi ang nwng bai kaijak sinai, nini nogo thang sinai himdi. O nogo na nwng ang tongnani, nani bobisot tongo, nani tam tong, o nogo na ang tongnani. A bubar saimaka, ani bobisot bo kwrwi, ani nokhuk bo hamya. Phiyaba ani bwkhao le nini bagwi hamjakma kwbangma. Ang bo saimano nini bwkhao ani bagwi hamjakma tongo. A hamjakma tam khainai, na chakri khaichanai, na mosdeng khaichanai. Tamo dino rang se nango, rang se kok sao. Bubar, ang saimano, ani thani rang bo kwrwi, ani nokhuk bo hamya. Nwng tabuk ani nokhukno nugoi, nwng ano insult khlai tongkha. Poila o nwng ano hamjakya hin sakha hinkhe, ani bwkha tini kosto wngna nangla khamu. Ang tabuk tong khe tongnai nwngno sadi. Nwng kunu khai nangya bobisotni bagwi. Tongdi, chadi, thudi. Tei kaisa kok hinkhe, nwng ang bai chalsidi. Aswkno kok ang thangkha. Bubar, khwnagadi, nwng baire ta thangdi. Ang nini bade kebo bai tongwi maya, nwng tamo wngkha hino? Actually, ang nono tai tam sasinai, tai tam buji risinai. Kom se kom ani nogo AC kwrwi phano fan le tongo. Nini nogo na fan tongo, na nini nok khum kaham. Phaigari yango. O ganthi nogo da nwng ano mai mui songcharnai? Ani chehara bai oro ang mai songna mwchang. Nwngno sala. Abono ang nono sao, kisa income rok khaidi hinwi. Nwng wngya khe wngya, ano phano wngna naidi. Nasing maya hwnkhe nwng thang paidi ani life ni. Abono ang nono sao, nwng ano narwkna ta naidi. Ang khwna thanai ani bobisot swnamna bagwi pornani. Thangkha ang. Ang gorib ya ble bubar. Ani ma baba si gorib. Ang achai phangni simi si gorib. Ang gorib hinjago tamni bagwi, ani buma buphani bagwi se ang tini gorib hinjago. Ani bobishoto ang ani bwsano ang bui bai gorib hinjakna rwglak. O swi bai hamjagwi walai sara ani tei kunu kwrwi kha. Ma tei nwng tamno uansuk tongla sajwng sajwng kok saui? Ma, ang tei bairogo thaliya, poriya se hin tongsu. Tangwi nwng tang baire thaya hin? Haino ma, thaliya hin tongo. Bo tension o tongo ang. Tangwi ma tei nwng thaya tongnani, thangdi, thangna se nangnai. Aswk hajar hajar rang khibwi, tai khe bagwi pora pai phaidi, porna se nangnai nwng. Thangliya ma, thana rok muchungliya. Tangwi. Tam hinba kake bini chwla bada khaio bare ta thani hinwi, bare thaka hwnkhe chwla rok mano hinwi risi rwtwi ta thani. A kok kubui diba ma tei? Kormoti bai kwchwng twi khoro kebeng kebeng wngwi tam sapaisa. Bai, chwngbo kubui kokno sata. Boron chwla abo ani bwsajwk pori tongthani kebeng kebeng wngnai. Boroni wngna tongsa kaki, belphangni ta hino kun phan khaya a chwla. Sana thang kaki, a chwlani bo background no hamya. Bai bahai bono hamjak tongo sido. Mati, nwng a hamjakma rokno bad ridi. Nwng pora se, pora no naisidi, pora o se kisa khawa di. Chwla chwla bad ridi nwng, bari de mas ma thangnai. Tei tam naisik tong sundor kha oro, ang oro sinima da phunuk tong. Thok. Nwng hai tangwi thang manliya ba? Ang thang se mangla kha, kisa problem bagwi iko ani chwla bai walaiwi bo kabwi mang se tong sio. Thang mangla kha ang. Nwng chwlani bagwi mang uansuk tong sinani, bo bisoni bagwi uansuk liya ra kisa phano. Naidi train ticket tanjak ani le, sarikon thang se painai ang. Ani bo tanjak no, haiphano thang se manliya, hwnkhe tei ta phaisinai ba. Buphuru phainai ba emne nwng khai? Kisa lenai, nwng thang suka ta. Bobo hai chwla abo nini bobisot kharap khaina naiwi baire rohor yang tong abo. Abo hai chwla no le uana kha ang le. Ang bo bono twi uana o no. Ang bono break up se khainai hin tongo. Atwi chwla no break up khairi khe chao, ani je uansukma mote khai. Himchiri tho thalai se uano. Ang bo ano thang se nwng bo nini time phaikhe thang chiri ta. Ulo malai se uano ang phaikhe hwnkhe. Do akon. Tam saman thai, nono bwrwi twi twi mang kwrwng mano. Tamba, nini tamjak. Ani life, ani wish. Ang jespa nwng tongano. Ani life, ani wish. Nwng mwsani area o phai da, oro swi hikhe swng tong phai. Da bwtha no khe tamung hino walai na mang logi san. Bado mas ni swila rok hai. Swiman segwi walai ma hai. Obda mwsani area, swini area si bwla mo ba. Bubar, nwng ani bokhorokno kereng kurung khaina ta nai de. Minus plus phwnangna ta nai de. Niji khe nai nai lasa buma khung dal bora hai. Da butha, ang norokno khulumbo, norokno bo khulumbo. Walaina kaijarok ta rwnai di, please request khaio. Oi chwrai, nwng buini bwrwino twi ta hwngwi tong lachiya da? Tabukno thapra phungsa ri sika, boso oro swi hai khulumsa khulumsa wng tongsa. Ade kok ta sadi takhuk, ani saka bo jolma tongo. Manthaini saka bwla jolma tongba. Buini bwrwino kakna kak de. Yakhai bisima swbai rijaknai. Yakhai ba diboni somoi nogo thangwi muya wandro bai kwchang kwchang mai chai tongwi de. Yakhai ang tono kutam khaini muchung ya hai bwsak sabrok tongbaio. Kok hwnkhe da buthani na bo ano buna kok hisab le no. O hwnkhe ano buna ne. Nini tomung bai khe nwng bujaknai nini ta nini tomung si chaya hwnkhe ba. Da butha bwrwini character bo hamya chwla tongtwtwi mwtwi guruk tongo. Nwng ani character no tam nukha ba, tam nukha ani character no sai tong, mwkhang no phislok cholok. E bubar, ano ta jol de, tabuk no nono athukri naisa riwano. Tam sa musuk bwsa nwng ano? Pa, nwng ano thapra risika, tamno athukri naisa riwano nono ang. Oi, nwng tam bwrwi rokno yakri tongsa. Nono ba diboni jora kwchang kwchang muya ondro songchai tongwi hima se nwng khwnaya. Tabuk le bwsak sakrop sakrop mari sinai sak soliya. Ridi, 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 mono, ridi. Oi, non tei sob bwrwi bai nungna. Thui che me ajat khairna ya layo rokhori matan layo. Ei dama ta himdi thalai se ono chwngbo. Himde, himde. Bai no oro kwcharo tongkho. Kwrwi kha bwle, pai thangkha. Uff, tak borok se manai kha. Nwng ba nwngya bwlasa atwi rok. Ang to nwngye khoroksa borok tension wngjagwi kwchar mata. Sabo bo, bwrwi maya wngwi da tension wngwi nwngna hin tong. Tei sabo wngna to, chini da thabo se nwngna mungjagwi kwcharo. Ang tamo bini khobor sai tong, ta sani ano ang bini khobor khna maya, oro thangdi. Bai, ang sai mano nwng bono hamjago hwnwi, nwng tamoni bono atwi khaikha? Ang bono hamjakya, nwng bini kok oro tamo sai tong phai, bini status bani status khapiya. Bai, hamjakma jaga status nangya, bwkha se nango bwkha. Ang bwkha nangya, rang se nango ang rang. Thani oro ne. O, da thapa kok samani ba kubui kok no ta. Tam khaina bagwi malaina hinwi call khai. Tam sadi, nwng ani bokhorokno headache ta khaidi. Ang nini bokhorokno kunu headache khaina naiya. Nwng ani nogo tongna muchungya, ani nok huk hamya hinwi, kubai kichik hinwi, gandhi nok rok, mai mui song chajaknai rok hamya hinwi nwng tongna muchungjakya. Ang nini nogo phano tongphaiano, ano kunasa phano tonina jaga ridi. Ani hamjakmano bwkhao suriwi ang o kunao no tongjaono. Nwng lachiya da tei kok sanani, nono ang nogo mukisa phano jaga riglak tonna bagwi. Tai se nwng ano tongna jaga san tongo. Ang nogo nono mukisa phano tongna jaga ri manglak. Nini bagwino ang khe flight cancel khaima ribai khe bwlaha. O manjai song khe thamai kya. Tabuk borok poriwi soriwi bobisot khai phaibai no. Ang khe nini bagwino ma thangliya. Thani kutul langdi nwng oroni, nini mwkhang ang naisik manliya. Ang nono break up rikha. Thangsini nwng ani life ni kutul langdi oroni. Bubar, nwng bahai khe ano break up hinwi sarak kha hino? Aswk bosorni relation, aswk bosorni hamjakmano nwng bahai khe break up hinwi sakha hino? O kwthar hamjakma no nwng bahai khe break up hinwi saima kha hino? My foot kwthar hamjakma, nwng thang pai di ani life ni, kutul langdi tabukno out wng thani. Sajla, ang khwna ano kisa nini bike bai twlang da mano Agartala o baire thana bagwi shopping khainani. Twlang khe mano, tamo twlang mai ngani. Kisa datin thalainai do, 10ta rogo. Kisa girlfriend boyfriend hai khe thalainai ta. E kobor, tamo ate kobor sacho. Nwng ate kobor sakha boha khepjak thangmani. Tam khepjakna tongsa, nini girlfriend wngna nangkhe wngnai ta ang. Bubar. Ang nono kok thaisa sana muchungo. Nwng bahai nini chwla no aswk khe nwng care khai khe bono aswk kosto ri tong khe bo. Nini bagwi bo bwswk dukho nangwi tabuk kabwi tong nogo. Ang tabuk malai phaio bo bai. Bo nogo kabwi tongo. Nwng bono kisa uansuk sina ba, bini bagwi bo kisa nwng bujina ba. Bo nono bwswk hamjak tong. Nwng khe bile oro alka chwla bai malai kok salai manilai hasi khusi. Bo khe bile nini bagwi bwswk kosto kosto nangwi kabwi tong salo sapo. Nwng bo hai tei ma da mansino ba, duniya o chwla gila man tongo do. Haiphano nwng uansuk nai di. Bo nono bwswk jora tei khe bwkha bai kha karwi hamjak tong. Nwng bini bwkhano khe buji naiya. Nwng salsa bono muitu mana nangano. Tabuk nini tongthok chathok bai jibon phano nwng thang manglak. Dada, nini kok bo thik no. Ang bono hamjakya hinya. Hamjago. Bo se ano baire thana rok bada rio. Risi rok twio baire thangkhe chwla manpho. Ate rok hino kai dere dere walai ma tongo. Ang bagwi se walai ang bo kok saya rok wngo. Ang bagwi break up wng sao ang bono. Mwnai, nono kok kaisa sakha khe nwng joli chapang manano. Tamni bagwi aswk baire porina muchung bai nwng oro? Tripura o no bwswk porinani, tam kus nahari porinani. Bui Tripura o pori se chakri man tongmaio. O baire rogo thang porinai rok ba borok phakua tongthok chathokni bagwi se borok thangnai hinwi thangbai ya da baire o. O kok hwnkhe dada nini kok twi hwnkhe ang bo phakua wngkha ta. Nwng bini kok bai se oro sai tongwi bwla ano. Atiya mwnai, norok ano hamya rok ta uansuk di. Ako nang thangkha. Sajla, abo joto bini kok khwnai se oro dialogue sai tongphaio bo. Khwnadi Photiya, da Thapano ang bohut khairokha. Kosto bo nangjaksukha ang bini bodla. Tabuk ukulok bwrwi rok aswk khe chwla rok satogo hai da. Bo khe bini bwrwi no bwswk hamjak tong, kha khairiwi life ni bagwi hinwi hamjak tongo. Bini bwrwi khe bono care se khaiya, sak se nangya. Mas naisikya ekdom se bini bwrwi bono. Bo khe jeng bai rwktharwi maya nangwi kosto nangjak tongo. Nwng khe bahai buini bagwi aswk uanai tongkha ba, nijini bagwi se uana di, niji se langti sokya. Nono sakha twi mang nang khai, walaina mang, kutungna mang, hina mang ano. Bo kaisa ani dara phano friend hai. Bo logi rima se nwng phan chano logi riya khuna. Wngkha, wngkha, nong a friend jong kok sa nangliya. Buko ang aswk phaimani balok tongkha, khoksa phano chubama nukya nono ang. Boro nugwi tongna sana. Mo hai sonwi rok bai kok sakha hwnkhe dosa nango. Ma silmana, a buini kokno sa sao ani bokhorokno nosto khaio. Ma, ang thangkha. Tamo, khwnadi, ang ta kebeng tabo, ang than nango pornani. Bubar, nwng baire ta thangdi, please, nwng thangkha hwnkhe ang thwi thangnai, ani bwkha phatina naijukha do, ta thangdi bubar. Nwng tam nai hino ano, ani bokhorok headache ta khaisiri nwng. Bubar, please, please, please. Ang nini yakung pharo bo nwng ta thangdi, please, baire bo. Nwng kwrwi hinkhe prithibi o ani tei kebo kwrwi bubar. Ani khao nwng simi no, nwng ta thangchiri bubar. Nwng ani khao o rangchak hai kaisa tongmani. Nwng ano khibi ta thangdi. Ani khao tei kebo kwrwi bubar. Koni nwng ora? Bubar. Ta thangdi. Koni, koni, nwng oro koni. Ta thangdi. Buba. Buba. Baba, ta thangdi no. Baba. Oh, oi mwnai Thapa, nwng tamni kabui tongkha le? Tamo? Bai, ani bwrwi ano khibi kwlang thangkha, baire o thang bai. Ha, abo ba kaham kok si bile. Bo to porina se thangna bile, porina thangma ba tamo na kha. Nasigwi tong di ta. Atiya bai, kubui kubui no ano khagwi thangkha baire o. Kagwi thangkha, tamni kagwi thangna sa porina thangma ba. Pori bai khe phaiglak de ba bo. Atiya. Bo ano rang puisa kwrwi, nokhuk hamya hinwi, income rok kwrwi hinwi ano ati hinwi kagwi thango. Ta kap di mwnai, tamno kapsa nwng abono. Duniya o rang puisa kwrwi hinkhe jotono omtwi wngo nwng saimanya de bo. Ta kap di mwnai ako, ta kap si di. Nwng saimanya de ba, rang puisa bwswk power da bo. Rang puisa kwrwi hinkhe ba bwrwi ba nono khibui thanai ta. Nini yago tini rang puisa tongkhai, bo tini nono bai khe khibui de kwlang kha hwnba. Rang tongkhai jotono khai mano. Nini life o nwng tabuk success wngwi si phunuk di. Nwng tabuk income khaigra di ta. Rang nwng ajila. Bwkhano kwrak khlai di, ta kap di. Bwkhano kwrak khaiwi nwng tabuk income khlai di, success wngwi phunuk di. Bwrwi rok nini bagwi haino khaphurung phaiya no ulo. Ta kap si di mwnai ako, ang thangkha.